karena makanan air dalam dibuat baransang. Pisang manis dijual orang pai kabalai, di situ lubuk berisi, di jalur tak nama kanai. Di situ lubuk berisi, di jalur tak nama kanai. Dipandang dunia sangat lawe, tagade badan ala tapawe, tapasui mandi patah guane ma iyo Kurang
anak si rasi, onde dalam koto di tengah laman, onde batanam sarei. Alakan nasib, onde di badan lambo, tio diaga, onde yo balun jadi. Alanyo saka, onde si dulang ditutuana, onde yo dia pagi hari. Mungkinlah suang, onde dia pitana urang sampailah kini, onde yo balun jadi. Anak si rasi, onde dalam koto di tengah laman, onde batanam sarei. Alakan nasib, onde di badan lambo, tio diaga, onde yo balun jadi. Padang panjang manampu aja le padang ngaro baanyo abah nangka pulang amana ninda manarimo mambana abana usaha abadi paso pulang kepada ama usaha abadi paso pulang kepada ama.
nasib kawa ayu. Si dia jatuh lairang sambui, karakok jatuh oi tarui sajo. Karakok jatuh anyo tarui sayo. Iyo payah
ah